Tedavi yöntemleri ararken, genelde doğal ve bitkisel yöntemleri kullanmayı tercih ediyoruz. Bu tarifi, belki de ilk kez duyacaksınız. Bu videoyu izledikten Sonra, onca ilacı boş yere içmişim diyebilirsiniz. Mutlaka bir kez denemenizi tavsiye ediyoruz. İlaçlar şifa verdiği gibi, fazla kullanıldığında, zarar da verebilir. Doktor tavsiyesine uymaz ve kafamıza göre ilaç kullanırsak, farklı rahatsızlıkların ortaya çıkmasına neden olabiliriz. Yani bir tarafı tedavi etmeye çalışırken, farkında olmadan kendimize zarar verebiliriz. Videomuzda, tüm sorularınızın cevabını bulacaksınız. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız, başlayalım. Allah'ın yarattığı eşsiz bitkilerde, birçok şifa mevcuttur, faydaları ve neye iyi geldiğini bilmediğimiz için, belki de gözümüzün önündeki birçok bitkiden, çoğumuz aslında bir haber yaşıyoruz. örneğin sarımsak. İnsanlık tarihinin en doğal ilacı, sarımsaktır. Kokusu nedeniyle, pek sevilmeyen bir bitkidir. Fakat öyle büyük bir faydası vardır ki, Koreli yönteminden de bahsedeceğiz ve hastalığın, çok daha hızlı geçtiğine sizler de şahit olacaksınız. Öksürüğün çaresi, sarımsağı baş parmağa sarmak. Yanlış duymadınız. Peki, Bu işlemin faydaları nedir? Sujok sarımsak yöntemi, sıklıkla nezle, grip, öksürük, soğuk algınlığı ve burun tıkanıklığı gibi şikayetler için kullanılıyor. peki bunu Nasıl yapacağız? Sujok sarımsak yöntemine göre, bir diş sarımsak dikine ortadan ikiye bölünür. Kesilen sarımsak, uç kısımları üste bakacak biçimde, baş parmağa konur. Sarımsakları sabitlemek için, tıbbi amaçlı bantlar kullanabilirsiniz. Kadınlar için sağ el, erkekler için ise, sol el baş parmağına uygulamayı yapmak önerilmektedir. Sarılan sarımsaklar, elde 8 saat kadar kalmalıdır. Her yarım saatte bir, 3-5 dakika, üzerine bastırılarak ovulur. Kısa sürede öksürüğün geçtiğini, görebilirsiniz. Sarımsağın faydaları, sadece bunlarla sınırlı değil tabii. Sarımsak yutmanın faydaları nelerdir? Sarımsağın yutularak tüketilmesi, yaygındır. Hatta sarımsak özü içeren kapsüller de satılmaktadır. Yutularak alınan sarımsağın faydaları, İbrahim Saraçoğlu tarafından, önemli desteklenir. Saraçoğlu, özellikle limon sarımsak kürünü tavsiye eden bitki uzmanlarındandır. İçeriğinde bulunan bileşenler, antioksidan ve antibiyotik özellikleri, onu şifa kaynağı yapar. Sarımsağın vücuda faydaları şöyle sıralanabilir. Yutularak tüketilen sarımsak vücuda enerji verir. bedenin Dinç ve sağlıklı kalmasına yardım eder. Bu nedenle halsizlik ve kronik yorgunluğa karşı çok iyi gelir. Afrodizyak etkisi vardır. Sarımsağın yutularak tüketilmesi cinsel performansı artırır. Sarımsak yutmak saçlarda oluşan dökülmeyi azaltır. Sağlıklı ve parlak görünümlü saçlar için etkilidir. Zehirlenmelere karşı sarımsak yutmanın yararlı olduğu hakkında görüşler vardır. Kireçlenmeye karşı iyi gelir. Sarımsak yutma, vücutta oluşan iltihaplı hastalıklara karşı antibiyotik etkisi yapar. Kolesterolü düşürür ve idrar söktürücü özelliği ile yüksek tansiyona iyi gelir. Hazmı kolaylaştırır. Bağırsakların düzenli çalışmasını sağlar ve bağırsak kurtlarının düşmesine yardım eder. Sarımsağın yutularak tüketilmesi kanın kolayca sulanmasını sağlar. Gece yatmadan önce bir diş sarımsak yutulursa kabızlığa iyi gelir. kabız Olmaktan da korur. Kansere karşı koruyucu etkisi vardır. Oluşan kanser hücrelerinin yayılmasını engellediği yönünde görüşler bulunur. Doğal bir antibiyotiktir. enfeksiyonları Onları iyileştirir. Düzenli olarak yutulması halinde bağışıklık sistemini güçlendirerek soğuk algınlığına karşı direnç geliştirir. Fazla miktarda ve aç karnına sarımsak tüketmek mide sorunlarına neden olabilir. Mide hastalıkları olanların sarımsağı yutarak kullanmaları doğru olmayabilir. Çünkü mide tahrişlerine yol açabilir. Hamile olan ve emziren annelerin de sarımsak yutmaları sakıncalıdır. Doğum kontrol hapları kullanan kadınların, düzenli olarak sarımsak kürü yapmaları önerilmez. Çünkü, sarımsak doğum kontrol haplarının etkisini azaltmaktadır. Alerjisi olanlar tarafından tüketilmesi ise istenmeyen sonuçlar doğurabilir. Sarımsak nadiren de olsa karın ağrısı, mide bulantısı, kusma gibi yan etkilere neden olabilmektedir. Bu nedenle düzenli olarak tüketmek isteyenlerin, sarımsak kürü faydaları ve olası yan etkileri hakkında doktorlarından görüş almaları çok önemlidir. Tansiyon ilaçları kullanan hastalar için de aynı durum geçerlidir. Kanalımızda yer alan doğal çözümler ve bilgiler, kişileri tanı ve tedaviye yönlendirme amacı taşımaz. Tavsiye niteliğindedir. Mutlaka bir doktor kontrolünde görüş aldıktan sonra denenmelidir. Videomuzu faydalı bulduysanız, beğen butonuna basıp yorum yaparak, daha çok kişinin faydalanmasına yardımcı olabilirsiniz. Güncel videolarımızı takip etmek için, kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.